Shalom. Horas madihita salhuna. Tapukama parmingguota ditikyon alani martangiang nahom mahita manang saat teduh. Martangiang mahita. Amen. Tapuji matuhata marete mahita sian bukwede 510 usada ayat sadar ditolu. Mar hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni ton di perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonondo didok Tuhan Yesus yang gopoda na diau dang ahu na punasa poda di namar suru ahu doi molo adong manangise na mambahen lomo ni rohani amai boto on ni ido taringot tupodai manang nasian debatai manang nahuhataho ni sian roha-rohaku sadiri songon nanidok ni surati akka batang aik na mangolu do mabaor sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Martangiang mahita ali Tuhan debata pergogo na suhatu dosan nasokal jala na bonar dialohodo na gijang marroha jala dipati bohodo na serep marroha alani ihu pangido hami tuho sairamo tihami asa unang jukat hami unang gijang rohanami alai togu hami marhite hite todim asa uduk serep tobok jala burju rohanami di adopan ni halak salut
alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kudul mahamu. Tapuji matuhata siap wede 100 walu aisada doh 2. Ahudo Jehovah debatam ninna debatata dan jadi marakup ahu bahenonmu debatam patik paduahon dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang doho na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yanggo tunggabe si sombaon manang sioloan patik patoluhon dan jado sogot ama pabadiahon ariming ni Jehovah di batam doi dan jadi manang naposong boru-boru ay dinaunom arido di topa de batang langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana diari papituhoni dibaheni do umbahen na dipasu-pasu de bata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai patik palimah leleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah duho mangalakku dorohaku tiaka namardibu ima sahatna